Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Jumbatan Titian nang berada di Jalan Teluk Tiram Laut, Gang Odi, Kelurahan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, amblas hingga terputus jelang kamarian, Minggu, 2 Juli 2023. Panjang jumbatan Titian nang terputus sekitar 15 meter dari jumlah panjangnya nang sekitar 150 meter. Warga nang handak menyebarang pun terpaksa menggunakan jukung. Jumbatan Titian nang berada di Jalan Teluk Tiram Laut, Gang Odi, Kelurahan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, amblas hingga terputus jelang kamarian, Minggu 2 Juli 2023. Warga nang handak menyebarang pun terpaksa menggunakan jukung. Panjang jumbatan Titian nang terputus sekitar 15 meter dari jumlah panjangnya sekitar 150 meter. Sri Suparti, saseorang warga wayah takuni Prima TV, mengaku tekajut lantaran wayah asik beraktivitas, tiba-tiba mendangar suara brak. Setelah dilihati, ternyata jumbatan Titian di higa rumahnya amblas. Menurut Suparti, jumbatan nang menghubungkan Jalan Antasan Raden Muara wan Pasar Teluk Tiram ini sangat penting karena menjadi perlintasan untuk ke pasar, ke puskesmas, wan ke sekolah. Ulun di dapur manyang sayur. Nggih, mbah itu apa yang terdengar? Brak, kaya tekajut ai ulun menyinguk ai di jendela. Nggih, nah, nggih. Runtuh am dalam hati ulun sudah nang di sana. Ada orang lah waktu itu, Cak? Kada ada apa ai. Oh, pas ada. Jadi kosong, kada ada apa-apa, nggih, tiba-tiba runtuh lah. Heeh. Banyu pasang kah tuh? Banyu kada jua, kada pasang banar jua. Sudah sungai surut tuh nah. Kalau sebelumnya pang adalah misalkan tanda-tanda model kaya reot, sudah model kaya anu, guyang. Pang ai model kaya melebihi daripada nang bekas baut tuh nah, model kaya menyasar kaya itu tuh. Oh, memang sudah mulai ada lah. Mulai renggang kaya itu sudah. Bagi masyarakat yang di sini nih, mana orang ke mana-mana, Pak ai. Iya. Tembusan ke puskesmas, tembusan ke gudang undang, orang begawi sekolah, SMA 4. Kan itu penting. Ke pasar jua lah. Pasar. Mau kada mau ai harus diolahakan lah. Kalaunya kadada jembatan ini terpaksa mengeliling jauh lah. Mengeliling lah, Pak, jauh. Iya. Kesian ja pang, kanakan sekolah kan mengeliling, makin jauh. Yang tadinya bejalan batis terpaksa beongkos beojek kah, ya kalo. Pak, kasiannya Tanjung Berkat, Pak, lewat sini jua. Nggih, parak pula. Lewatan urang pang. Rahmat, saseorang warga, meminta pihak terkait sesegeranya melakukan perbaikan lantaran keberadaan jumbatan sangatlah penting. Rahmat berharap nantinya jumbatan Titian tersebut kada lagi dilalui oleh kendaraan, hanya dikhususkan gasan pejalan batis. Ini bagusnya disambung lagi pang, lawan diatur ya supaya kendaraan golol-golol jangan lewat lagi sini, supaya anu nih, ya Allah. Pasang tunggul aja, Pak. Yang jelas tuh jalan setapak untuk jalan pejalan kaki aja, Pak. Nah. Untuk pejalan kaki aja lah. Ya. Nurul, saseorang warga, memadahkan, saban hari ke pasar melalui jumbatan Titian ini lantaran bila memutar sangatlah jauh. Pian rancak lah lewat sini, Bu? Tiap hari. Ke pasar. Dengan runtuhnya ini kaya apa, Bu? Terhambat ai kami jalan kaki pang. Kalau lewat tiap hari, depan kalau jauh. Lewat depan tuh jauh. Jadi harapan pian apa nih, Bu? Cepat-cepatnya aja diperbaiki supaya kami nyaman jua berjalan. Berarti sejauh ini kesulitan lah, Bu, lah, untuk akses di Titian ini lah. Sulit banar pang kami untuk pejalan kaki nih. Sementara itu, Dona menyatakan secara sukarela menyubarangkan warga dengan menggunakan perahu miliknya. Dengan sukarela. Guys, barang aja, John. Oh, terserah berapa diberi untuk menyeberangkan mereka nih lah. Iya, iya. Ibu, lu seberangan aja. Ini cuma mengeliling jauh. Iya, iya. Jadi lu seberangan aja. Dona berharap jumbatan Titian ini secepatnya mendapatkan tanggapan dari instansi terkait supaya memudahkan warga dalam melakukan aktivitas sehari-hari.